Namo Namaha, myself Miss Shamal from Thakur Vidya Mandir High School and Junior College. Students, today we are going to study Nijantaha means Prayojakaha. Nijantaha means Prayojakaha, casual construction. The Prayojak Rachana is the sentence where someone causes, makes, helps, prompts or enforces the Karta to perform the action. In the sentence, the Karta who actually performs the action is Prayojakarta and the additional agent who enforces the Prayojakarta to perform the action is called Prayojakarta. Let's see some example. Ramaha vanam gacchati. Here Ramaha is a Karta, vanam is a karma, gacchati is a kriyapad. When we make this sentence in Prayojak Rachana, the Ramam will be the Prayojakarta and who enforces the Prayojakarta to perform the action, it's a Prayojakarta. In this sentence, the Prayojakarta is Kaikeyi, means the Kaikeyi enforces the Ram to perform the action. Formation of Prayojak Rachana. Nijanta prayoge Prayojakakarta prathamantah bhavati. In Prayojak Rachana, Prayojakarta in Prathama Vibhakti. Nijanta prayoge sarvesham dhatunam ayavikaranam bhavati. In Prayojak Rachana, how to make the dhatu? Original root verb plus aya plus parasmepadi atmanepadi pratyay according to the Purush Vachanam of Prayojakarta. Sarvesham dhatunam nijanta rupani ubhaypadini bhavanti. In Prayojak Rachana, all the dhatus are in ubhaypad. Sarveshu lakareshu nijanta prayogaha bhavanti. In all the lakars, the Prayojak Rachana can do. While doing the Prayojak Rachana, which vibhakti will be kept for Prayojakarta? See some examples. Akarmakah dhatavah. If the dhatu is akarmak, means pata, hasa, nrutya, ityadayah, that time the Prayojakarta will be in Ditya vibhakti. Mihiraha adityam patayati. Gathyarthaka jnanam अध्ययनात्मक सेवनात्मक शब्द कर्मात्मक धातवः. If the dhatu indicates the motion like walk, climb, run, carry, if the dhatu's meaning is see, eat, drink, sleep, if the dhatu indicates the acquiring knowledge or the action related to education, that time the Prayojakarta in Ditya Vibhakti. Vaidyah balakam aushadham payati. बालकम द्वितीया विभक्ति. शिक्षकः पालकम पाठम पाठयति. एजुकेशन मीन्स बालकम द्वितीया विभक्ति. माता शिशुं प्रेखांकितं श्रावयति. सकर्मक धातवः. इफ द धातु इज सकर्मक मीन्स लिख, दा, पच, रक्ष इत्यादयः. दैट टाइम द प्रयोजकर्ता विल बी इन तृतीया विभक्ति. धनिकः स्वपुत्रेण भिक्षुकाय धनम दापयति. If the dhatu is ninaya, vah, khada, that time the prayojakarta in tritiya vibhakti. Swami gardhabena bharam vahayati. If the dhatu is kru or ruharati, that time the prayojakarta will be dvitiya or tritiya. Shikshakah chhatrana chhatraihi ruksharopanam karayati. Drusha. If dhatu is drusha pasya, that time the Prayojakarta will be Dvitiya or Chaturthi. Kausalya Ramam or Ramaya Chandram Darshayati. Here some examples are given how to do the Prayojak Rachana. Balakah Pathati. Balakah Karta Pathati Kriyapad. When we are doing the Prayojak Rachana, that time the Balakah will be the Prayojakarta, means in Dvitiya Vibhakti. And we have to arrange the new Prayojakarta, means Shikshakah.
शिक्षकः बालकं पुस्तकं पाठयति। बालकः अन्नं भुङ्क्ते। माता बालकम् अन्नं भोजयति। बालकः जलं पिबति। द प्रयोजकरचना पिता बालकं जलं पाययति। वृक्षः वर्धते। प्रयोजकरचना बालिका वृक्षं वर्धयति। बालकः आसन्दात् पतति। रमेशः बालकम् आसन्दात् पातयति। बालिका चित्रं पश्यति। इन प्रयोजकरचना सखी बालिकां चित्रं दर्शयति। यानं चलति। इन प्रयोजकरचना चालकः यानं चालयति। बालिका गायति। पिता बालिकया गीतं गापयति। सुदः अन्नं पचति। गृहिणी सुदेन अन्नं पाचयति। Here some verbs are given. When we are doing the Prayojak Rachna, that time we have to do some changes in dhatu. So which changes we have to do is given here. A changes to A. Chala means chalayati, chalayate. E changes to A. Likha means lekhayati, lekhayate. U changes to O. Yuja means yojayati, yojayate. Ru changes to R. Kru means karayati, karayate. Most dhatus are ending in A means da. So da plus paya plus ti, dapayati, dapayate. Sometimes pa piba payati or sometimes pa palayati, palayate. Some forms are different. Shru shravayati, shravayate. Bhu bhavayati, bhavayate. Drusha दर्शयति, दर्शयते. अधि प्लस ई अध्यापयति, अध्यापयते. रूपशृंखलां पूरयत. In last slide we already saw which changes we have to do in the dhatu while doing the Prayojak Rachna. Students, you can take the help of the last slide and you can do this verbs. Rijantam kuruta. Vrukshah patati. Here you have to use the Prabhanjana as a Prayojak Karta. Prabhanjanah vruksham patayati, patayate. Prabhanjana is a Prayojak Karta, so Prathama Vibhakti. Vruksham is a Prayojak Karta, Ditya Vibhakti. Patati, patayati. Prabhanjanah vruksham patayati, patayate. अंधकारः नश्यति. प्रयोजकर्ता सूर्यः. सूर्यः अंधकारं नाशयति, नाशयते. छात्रः प्रविशति. प्रयोजकर्ता रक्षकः. रक्षकः छात्रं प्रवेशयति, प्रवेशयते. कृष्णः नवनीतं भुङ्क्ते. प्रयोजकर्ता यशोदा. यशोदा कृष्णं नवनीतं भोजयति, भोजयते. अर्जुनः शस्त्रविद्याम् अधीते. प्रयोजकर्ता द्रोणाचार्य we have to use here. द्रोणाचार्यः अर्जुनं शस्त्रविद्याम् अध्यापयति, अध्यापयते. रसिकः काव्यं शृणोति. कविः प्रयोजकर्ता we have to use here. कविः रसिकं काव्यं श्रावयति, श्रावयते. यक्षः सन्देशं नयति. मेघः. मेघः यक्षेण सन्देशं नाययति, नाययते. नीनयति धातु. That's why यक्षः is in तृतीया विभक्ति. पुत्रः पत्रं लिखति. पिता. पिता पुत्रेण पत्रं लेखयति, लेखयते. निजन्तं निष्कासयत्. Here in the given sentence you have to remove the Prayojak Rachna. बालकः शुकं फलं खादयति. बालकः is a Prayojak Karta, so you have to remove the Prayojak Karta. Shukam Prayojak Karta, so you have to keep it Prathama Vibhakti. Shukah phalam khadati. व्यासः गणेशेन महाभारतं लेखयति. गणेशः महाभारतं लिखति. आरक्षकः चालकं नियमं ज्ञापयति. आरक्षकः is a Prayojak Karta, so you have to remove the आरक्षकः. चालकं the original Karta.
चालकः नियमं जानाति। शृगालः मृगं क्षेत्रं दर्शयति, मृगः क्षेत्रं पश्यति। In this way, we have to do the Nijantam, means प्रयोजक रचना। धन्यवादः।